Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shaker Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá hoibólla aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar video yián saiyóre onorá zodi like no goró yó, share ó gorá foribó, ar comment or mazé hók adde nahók ore forok goríyore diya óiyo foribó. Hotá buzí faijjó né? Yián añí onorár hañsé ekkán dabi dawa rakíyum. Yián tuggúa añí zenar fua rakíyum. Mani indur fua, dheñçar fua héñça. Yiántu táibo de íba endilla. Íte foóila cúrur mazé ki hoiyé de, tuáñra tó social media mazé beggúne fúinno. Boóut zone ítare dúi felódde dahá zar. Aippa ítar nam, Saudi Arob mazé Bolodiya farat tákito, mani añárar hotár mazé, mani hosorar thalor dháke. Hosora hodin félaitó de, hosora féla de zaga yíanor mazé dháke, ekkán guramikká góror mazé tákito. Aiccár fuañá aiccá. E Aippa, ki hoiyó de? E hosorar fua hosora, indur fua indu, borguar fua borgua. Tor uçá tui Kuranor ayat foródde, tor Kuranor ayate mana né? Yían hoó sai, Rohingyar adore kiyólla fúlodde? Ei, dheñçar fua héñça. Dheñçar fua héñça, tui Rohingyar adore kiyólla fúlodde? Rohingyalla hoçiya hóros goijjódde? Eé? Engorí dhoóñr decót giyós. Óine? Dhoóñr decót giyós de, dhoóñr decót ma fun lagai diyóre giyós to, ar zonor decór sura passport loi, ar zonor decór oboido passport loi giyós to, ar zonor baf dhakiyóre. To Saudi Arobot zai, etto decót zai, nami dami decót zaiyóre Rohingya koumolla tui hoçiya hóros goijjós, e zenar fua zena. E boinor hoor al goiya, boinor héñça loiyóre taske loiya, e halar fua hala. Aippa háñkir fua hoóidde. Eé? Sudanir fua tui zodi éçe e dur dur óiyoddé tolla, ar éçe e zagat óiyoddé tolla, tore kessú gorí no faijjé. Ar noóile zodi zaga yíanor mazé zodi manúicoré mari faittó, óine? Tor gal yían endilla no sossoraitó. Tore foóila gúca ma daát uggúa no rakító. Ruáingaye. Sudanir fuain undur gator ma goli goli bidiyo hodin nelodin endilla gorí kiya? Hotá no zano? Añára beçiyainttú óile cíke óna héñça sudir fuain. E Aippa. E Aippa. Maar héñçale taske loiya. Magir fua. Eñça sudi zuathi. Tui haré hoódde? Arsá zenar fuain. Arsá zenar fuain niki? Naki tommare zena goijjé? Naki tor ziyóre zena goijjé? E héñça sudir fua. Arsá zenar fuain haré dhakidde? Sudanir fua. Tor azan doiyar marer to sudi Sudanir fua. Tore kiyólla azan diyé de héñkir fua, indur fua gore? Eé? Sudanir fuain, Ruáinga koumor, e Solimar beçiye tore giya, horal gai dahé niki magir fua? Eé? Tabber beçiye? Solimma só, Solimar beçi só. Óine? Duniyare to hótom gorí fela báiyon de. Aijjó hoine ore sola Sudanir fua, rong deikké rongor kutta no dehós fela. Eé? Bangladecóttu ki bal cíki dóre? Sudanir fua, aiccár fua aiccá, Natanzar fua Natanza. Sudi dóroni hóram maincór fua. Hár nam dóri hoói de? Añár nam dóri. Uzu banai na Sudanir fua. E nafaikkar fua nafaikka. Arsár nam dóro de uzu banai na. Magir fuain. Ó ma héñça sudir fuain dóre naki, gerene kemarar uottú mariyóre. Gerene kemarar dó mai felom hoinor ma. Sudanir fuain. Engori gal kiyólla bisótte Sudanir fua? Ki naingari zanodde, ki siyasot zanodde Sudanir fua? Tore sáf didi ite itarar marer to sudi, Sudanir fua. Tore endilla gori usakka gori dedde. Mane itarar marer to sudi Sudanir fua. Háñkir fuain. Ruáingga koumoré holla háitte háitte, holla háitte háitte, Ekku mottót Rohingya koumor maa boin kiliyar gorí dóngco gorí felaiyó, ijjotoré lut gorí felaiyó. Aijjó foijjonto tuáñra lagi roiyó de Sudanor fuain. ARSAr nam dórodde, ARSAr señçor bos ói faribí né Sudanor fuain? Eé? ARSAr nam dórodde, ARSAr namor señçor bos ói faribí né? Bos óite no faribá. Honikiyé eén beçiye fuain no fura turáre. Turár maye de honó hóro lon no fa, zal mori lon no fa. Natanza maincór fuain hoilé, aijja Natanza maincór fuain ar zonor decór pasport loi, ar zonor hélaf loi, ar zonor modot loiyóre oinno decór mazé setel ói faijjé. Hon hon dec fusár goródde né? Ei Natanza maincór fuain, añsa feçainir fuain. Eé? Aippa uggúare tulá didi, tulá didi, tulá didi keén goródde? Eé? Solimmar bidiyo, Solimmar beçilla bidiyo lamaiyí. Hontú hon seçe falari faijjó de? Añár señçor fuain uddá no óiba Sudanor fuain. Eé? Hon seçe, hon háinkir fuain de falari faijjó de? Hon háinkir fuain de falari faribá de tuáñra? Eé? Sun sun, WhatsApp or mazé, social media mazé kiyólla matá gorom gorí dódde? Sudanor fua. Aijjó kandor dile señçor bos ói no faribá magir fuain. Eçiyó ar gualor mazé funda fundi gorór. Endilla beçiye fuain furailé. Óine? Muúntu aiyóre goró na. Muúntu aiyóre gorí faro no soó na. Aññí tóiyore hoiyúm de beçiyir fua. Tuáñrare. Ar noóile tuáñrar decór mazé añára así de decór nam zodi gorí faille, gorí fare fán gorí hoó, faribó bóli hoó. Eçé boói tákiyóre, eçé Saudi Arabot asé de, endilla Rohingyar fuain de, toré, turáre ki goré de? Eçé asudir fuain, furan fole bán no fán, noiya fol uçódde né? Eé? Eçé furan furan fol ókkol tottún aró get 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 get. Furan furan fol ókkol gat kuri goli boi roiyé de yián zano né? Ei aippa, satar fua sata, sata saf goríyar fua, hosara saf goríyar fua. Toré hon Sudanor magiye loiyé de? Toré hon háinkir fua zerfua diyé de? Sudanor fua. Toré zerfua diyé de ítar maar dó sudi. Toré loiyé de íbar maar dó sudi Sudanor fua. Toré endilla fosa goru goré. Eça sudir fua, hóbordar. Next time zodi video banos, añár nam dórile, zodi dórile, ARSAr nam dórile, toré hái Sudanor fua. Yián mone rakís. Toré aññí iyattún aró beci no hoiyúm. Hotá yián mone rakíbi, Sudanor fua toré juab dibolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar video re sai diyanolla beca beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saito mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.